Иркутскай куораттан 500-тэн тахса километры айаннаан биһиги кырылас кумахтаах, устар өрүстээх, бэс чагда тулалаах, Сахабыт сирин биир саамай дириҥ историялаах кырдьаҕас итиэннэ кэрэ дойдутугар Бүлүү куоратыгар ыалдьыттыыбыт. Бүлүү куоратын 1634 сыллаахха нуучча хаһаахтара төрүттээбиттэрэ биллэр. Сибиир биир кырдьаҕас куората олус дириҥ, баай устуоруйалаах. Бүлүү маҥнайгы аата Оленск диэн суруллар. Оччолорго бу дойду үгүс кыыл табалааҕынан биллэр эбит. Иркутскай уобалас бас бэриниитигэр киирэр буолан, 1790 сыллаахха Баабыр анныгар таба ойуулаах гиэрбэҕэ бигэргэнэр. Оттон 1805 сыллаахха Екатерина II ыйааҕынан Оленск куорат Бүлүү диэн ааттанар. Дойду дириҥ устуоруйатын кытары билсэргэ Петр Хрисанфович Староватов аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр музейга ыалдьыттыыр тоҕоостоох. 107 саастаах музей кэпсиирэ, көрдөрөрө үгүс. Манна 10 тыһыынчаттан тахса мал-сал, экспонат арааһа, олор истэригэр сыаналаах дөкүмүөннэр, коллекция эгэлгэтэ хараллан сытар. Биһиги бу биир саамай киэн туттар экспонаппыт бунчук буолар. Бу бунчук буолна казачья регалия быһыытынан символ силы и воли казаков диэн. Оттон бу маны 1917 сыллаахха Саха сирин губернатора Рудольф Эвальдович фон Витте бу Бүлүү хаһаахтарын үчүгэй сулууспаларын иһин бэлэхтээбит бунчууга буолар. Бу Бүлүүгэ кэлэн үс сыл үлэлииригэр маннааҕы олохтоох атыыһыт Прокопий Попов бэлэхтээбит эбит. Сүрдээх үчүгэйдик туттан, үлэтигэр-хамнаһыгар туһаннаҕа, кини оттон били фольклору хомуйууга сүрдээх күүскэ үлэлиир кэмэ ол кэмҥэ. Онтон үс сыл буолан баран барарыгар маннааҕы олохтоохторго эмиэ атыылаан баран барбытын бу харайа сылдьан баран музейга туттарбыттар эбит. Абытай Аха. Онон оттон бу эмиэ биһиги киэн туттар, биһиги улахан ааттаах уоллаах киһибитин кытта сибээстээх бу мал буолар. Бу биир бастыҥ эмиэ киэн туттар малбыт, экспонаппыт туос тыы буолар. Бу туос тыы атын музейдарга баар туос тыылардааҕар хаамай кэтиттэрэ. Атын музейдарга баар тыылар арый маннааҕар синньигэс курдуктар дии. Биһиэнэ бу кэтит баҕайы урут оттон туттуллар кэмигэр туох да сүрдээх үчүгэй табыгастаах буоллаҕа. Олох туостан оҥоһуллубут эбит Олох барыта туос бу маннык улахан туостар бу Бүлүү эҥэр суохтар. Оччо хантан Ити аҕалан оҥордохторо. Илин эҥэр игин оттон хатыҥнара хатыҥнар бааллар. Эһи эҥэр үксүн бэс мастар да? Биһиэнэ буолна туох Тиит бэс. Буккаас оттон баар. Хатыҥнаах да хатыҥ да чарыҥнар бааллар гынан баран бу маннык улахан туостаах модьу суон суон хатыҥ эбит хатыҥ аха хатыҥнар хуохтар почти онон аҕалан тохтууллар бу заклепка курдук ити туос ыаһынан оҥороллор бу били тигэр туохтарын сииктэрин бөлүүллэр эбит туох даҕаны хаапыла да уу киирбэт буоллаҕа дии туттулла сылдьар кэмигэр Туох да үчүгэй баайдык. Өбүгэлэрбит мындыр да эбиттэр дии саныыгын дии маны көрөҥҥүн. Оннук. Тугу хатаабатахтарай, Дьэ. туохтан оҥорботохторой, булбатахтарай диэн. Бу оттон ити сиэлтэн оҥоһуллубут илим. Илимнээҕэр буолуох муҥханы кытта бэйэлэрэ өрөллөр эбит. Үс эрэ маннык сытыы кылыс музейдарга бааллар дииллэр. Атын музейдарга. Бу биирэ буолна биһиэхэ... Мэҥэҕэ Майа музейыгар баарын билэбин. Былыргы маннык кылыс. Уонна бу биири бу манна эһиэхэ көрдүм. Бу биһиэхэ баар. Бу ортотунан дьураалаах курдук. Бүк тутулла сылдьыбыт быһыылаах. Бу сытыы кылыһы буолана Үөһээ Бүлүү Намыттан 1960 сыллаахха Арбыкин диэн киһи булан аҕалан бу музейга туттарбыт. Бу сыты кылыһы мээнэ булбаттар. Эбит тоҕо диэтэххэ буолна бу кыргыска туттуллар кыргыс тэрилэ буолар, сэрии тэрилэ. Инньэ гынан буоллаҕына бу сэриигэ кыргыска киириэхтэринигэр улахан ойууҥҥа илбис иҥэттэрэллэр эбит. Онтон ол туттуллан бүппүтүн, аналынан туттуллан бүппүтүн кэнниттэн олох бу малы уонна ким даҕаны туттубатын, булбатын диэннэр сири дириҥник хаһан, бэйэтин алдьатан баран кистээн кэбиһэллэр эбит. Бу манна буолна ол бүк тутан кэбиспиттэр быһыылаах. Онтон ити көннөрүллүбүт суола баар курдук. Наталья Прокопьевна, улахан махтал. Наһаа үчүгэй дьэ экскурсияҕа һырыттыбыт. Атын кыратык уот ылар курдук ти һырыттыбыт да буоллар иһин биир наһаа элбэҕи киһи билэр эбит онно бу кырдьык маннык хайдах маллары ханна даҕаны хаһан да көрө иликпин. Манныйгыбын көрдүм онон наһаа сэргээтим. Кырдьык онон кини көрөөччүлэрбит чуолаан ыччат дьоҥҥо этиэххэ бу бэйэбит төрүт устуоруйабытын үөрэтиэх, бу араас улуустарынан улуус-улуус киэн атын эмиэ буолуон сөп дии. Улуус улууска атын-атын булумньулар диэбит курдук уонна киһи бу өбүгэлэрбит хайдах дьаһанан олорбуттарын, улуус-улуус аайы хайдах кинилэр оҥостубуттарын көрүөн, ой, бырастыы гынан, көрүөн үөрэтиэн сөп эбит. Экспонат руками не трогать диэн эбит. Таарыйа тураунан. Онон оттон кэлин көрүн сэргээн диэн Бүлүү куората кыраайы үөрэтэр түмэл эһигини күүтэр. Куоракка 19 сүүрбэһис үйэ саҕанааҕыны кэпсиир уулусса баар. Уулусса икки өттүгэр былыргы мас дьиэлэр тураллар. Хас биирдиилэрэ туспа кэпсээннээх. Бүлүү кырдьаҕас уулуссаларыттан биирдэстэрэ буоларын быһыытынан манна оттон былыргы 19 үйэтээҕи сүүрбэһис үйэ аҕаланыылаах дьиэлэр элбэхтэр. Ол курдук бу эмиэ Николай Алексеевич Расторгуев туттарбыт дьиэтэ турар. Кылыргы курдук бу дьиэ эмиэ кини тутуута, ыстаабана барыта майгыннаһаллар. Оттон кэпсээн быһыытынан, нууччалыы эттэхпитинэ, легенда быһыытынан Николай Алексеевич Аристаргуев бэйэтэ эмиэ сүрдээх уус киһи эбитэ үһү. Мантан 3 километрдээх Хомустаах диэн сиргэ сайыымпатыгар онно мастырыскыайдаах эбит. Ол мастырыскыайыгар дьэ бэйэтэ уһанан оҥорор этэ диэн кэпсииллэр бу ыстаабаннары, бу дьиэ киэргэтиилэрин. Онтон ити уулусса уҥуоргу өттүгэр Иван Николаевич Корякин диэн эмиэ Бүлүү төрүт олохтооҕо казак дьиэтэ турар. Ити билигин оттон эмиэ харбахтыйан турар. Кырдьык бу наһаа үчүгэй бу хас эмэ бэйэлэрэ туһунан устуоруйалаах дьиэлэр маны бу биир уулуссаҕа хараллыбыттара кырдьык инчэ интэриэһинэй эбит. Бу маны өссө ити эттилэр дии кыргыттар Бу туга игин оҥоһуллуохтаах диэн уулуссата бэйэтэ. Бу маны оҥоруохтаахтар аха анал программа Оччоҕуна бу киирэ сылдьаллар, үлэлэһэ сылдьаллар. Киһи хаамар уулуссата буолар диye куорат Дьокуускайга курдук ити. Старый город курдук уулусса булуохта. Таата бу миэ ураты биир ураты дьиэ турар. Миэ былыргы дьиэ лэттэн биирдэстэрэ ол көрөргө курдук түннүгэ кини аҕыс өстүөкүлэлээх. Ити эмиэ ураты былыргы араама буолар. Бу дьиэлэргэ оттон билигин ончу ким да олорбот. Бу дьиэлэргэ оттон ыаллар олороллор. Билигин олороллор. Ыаллар олороллор бу манна. Бу дьиэ бу дьиэттэн төрдө Николай Георгиевич Баишев диэн Бүлүү кыраайы үөрэтээччи табаарыта. Туох да үрдээх Бүлүү былыргытын үөрэппит, чинчийбит элбэх Бүлүү куорат туһунан элбэх материалы булбут киһи, ол кини аҕатын дьиэтэ бу төрдө. Георгий Баишев диэн Расторгуевка приказчиктаабыт киһи олорбут дьиэтэ. Оттон бөттүөр хайыстахпытына? Бөттүөр хайыстахпытына буоллаҕына бу эмиэ былыргы дьиэ турар. Көрөргө курдук ол туга түннүгүн наличнига кини арыый борустуой. Тоҕо диэтэххэ бу орто. Сэниэ казак дьиэтэ булуон сөп. Бу сыыспат буоллахпытына Михаил Корякин дьиэтэ эмиэ казактартан казак тартан төрүттээх киһи. Онтон дьэ бу биир ураты эмиэ эппитим курдук архитектурнай тутуулаах дьиэ бу полицейскай управление дьиэтэ. Бүлүүтэ Бүлүү уокуругун полицейскай управлениетын дьиэтэ. Бүлүү Бүлүү уокуруга билиҥҥи Кэбээйи, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Ньурба, Сунтаар билиҥҥи Мииринэй территорияларын хабан сытар туохса сүрдээх улахан уокурук. Ол уокуругу салайар тэрилтэ бу полицейское управление. Ээ, ол бу Бүлүүгэ баар эбит. Ол Бүлүүгэ баар. Тоҕо диэтэххэ Бүлүү куорат кини Бүлүү уокуругун киинэ буолла. Центр Вилюйского округа. Это бу дьиэ билигин бу маннык бэйэтинэн турар. Бу олох урукку ол тутуутунан турар да? Ол тутуутунан турар. Туох толорийбатаҕа дьиэ. Оо. Чахчы, дьону өр уһуннук турбут диэн, мас бөҕө да буолар эбит диэн көрүөх Бу дьиэттэн кини 19 үйэ ортотугар тутуллубут дьиэ буолуон сөп диэн сабаҕалыыбыт. Тыынча 853 сыллаахха тутуллубут буолуон сөп диэн сабаҕалыыбыт. Бу ураты бөдөҥ мастартан тутуллубут дьиэ. Ол муннуктарын көрдөххө ити бэрэбинэтин кээмэйэ сүрдээх. Суон да? Уон мастартан тутуллубута. Дьэ, чахчы. Бу биир уулусса Старый город диэн ааттанан бу маннык Бүлүү куоратыгар баар күндү көрөөччүлэр. Онон эһиги кэллэргит даҕаны хайаан даҕаны бу уулуссанан хаамаҕа тойдо ханы бу мана ити маарын этин арбытын курдук элбэх киһи хаамта диэтин дии. Бүлүүгэ кэлбит дьоннор бары хаампыт уулуссалара буоллаа дии. Оттон Алексей Колковскай бэйэтинэн хаампыт Бэйэтинэн хаампыт эбит. Вячеслав Анатольевич Туров диэтибит. Бүтэһигэр 2009 сыллаахха Вячеслав Анатольевич Туров кэлэн сылдьыбыта. Онно эмиэ бу уулуссанан хаампыта. Онуттан ти атыыһыппыт ти Николай Расторгуев. Николай Алексеевич Расторгуев. Николай Алексеевич Расторгуев, аха. Онон бу уулуссатын ону казахтар то маны ырыттахтара дии. Ата казактар куорат олохтоохторо сылдьыбыт саҕа ирдэ уулуссалар хаампытаҕа. Манна ол хаҕана кырдьык дьэ атыы тутуу эргинии баҕа буолуо дии. Бу манна биле маннык туох Учугатыр бу оживленная улица буолар дии. Центральная улица. Центральная улица. Ну, это наһаа интэриэһинэй Ол хаана хайдах эбитэ буолла диэбит курдук маны биһи ото ойуулаан эрэ харахпытыгар маннык фантазиялаан ойуулаан эрэ көрөр кыахтаах буолахпыт дии билигин. Ким Филипп Васильевич Никифоров күлүмнүүр манна 1926 сыллаахха кэлэ сылдьыбыта Бүлүүгэ. Ол кэлэ сылдьан кини бу Бүлүүнү үрдээн хайҕаан суруйбута. Тоҕо диэтэххинэ бу уулуссаларын кытыытынан барыта от диэн. Вот уонна дьиэлэрэ үрдээх, уулуссалара үрдээх көнөлөр уонна дьиэ-уот үрдээх тупсаҕайдар диэн суруйан хаалларбыта баар. Нуучча казактар аан бастаан Хахайрыгар кэлэллэр оттон суол-иис суох. Ол иһин кинилэр сүрүннээн өрүстэринэн, үрэхтэринэн усталлар. Кыһынын кинилэр остуруоктары тутан онно олороллор. Онтон сайынын дьэ оҥочолорунан устан бу Хаха сирин кинилэр чинчийбиттэрэ, баһылаабыттара. Ол, ол онтон бу струк эбэтэр дощаник диэн ааттанар оҥочо сорҕото быһыта. Оччотооҕу кэмҥэ бу курдук оҥочоннон Саха сирин үөрэппиттэрэ, чинчийбиттэрэ, баһылаабыттара диибит дуу. Ол курдук бу дьиэҕэ Бу уулуссаҕа турар Дом казака ыалдьыттыахха сөп. Манна нуучча хаһаахтара туттубут араас былыргы маллара, иһиттэрэ-хомуостара көрдөрүүгэ тураллар. Атыҥыыра вот. Уоннаттан сылгы ат ардаҕата уоннаттан эбэҕэ илимнииргэ ити илим турар. Кинини ити таһырдьа туттарга аналлаах маллар-саллар. Көстүрүллэр. Ону таһынан бу дьэ казак кини туһанарыгар туттубут маллара, саллара көрдөрүллэллэр. Итини таһынан бу дьэ хаһаайка туттар маллара кэллилэр. Таҥас сууйар дуоска уонна бутун уу кутар кадушка диэн мас иһит. Биэдэрэ. Онтон дьэ бу онтон салгыы дьэ бу дьиэҕэ уокка туттуллар маллар-саллар көрдөрүллэллэр. Олох былыргы өтүүк бу. Ити чоҕунан чоҕунан ититиллэр дии. Ититиллэр өтүүк. Бу хата бу маллар үчүгэй баайдык күн бүгүнүгэр диэри хараллан кэлбиттэрэ кэрахсанар эбит Кыраайы үөрэтэр музейга куорат олохтоохторо туттар маллар туттар маллара бу холобур саахар тойор. Манна куһуо саахары ууран бараннар бурдук баттаан тойоллор. Оччотооҕу былыргы саахар куһуогунан сылдьар буоллаат. Кэмпиэт хааллара бааллар. Манпансия, лампасы хампыты. Итиннэ уганнар атыылыыллар. Итини таһынан отто бу дьэ дьиэ кини иһит хомуос аһыыр сир тэриллэрэ дии маллара халлара куукуна куукуна тэриллэрэ бу манна былыргы ыскаап баар Олох былыргы ыскаап дии бу манна бу олох барытын бэйэлэрэ маннык кыһан итинник анаан кыһан оҥорбуттар Олох наһаа үчүгэйдик хараллыбыттар дии бу мал хал диэххэ. Манна ол хаанаа хаартыскалара бу быһалаахты бэйэлэрэ. Ол саҕанаа хаартыскалар копиялара тураллар ити дьиҥ ити копия хаартыскалар подлинниктара эмиэ бааллар. Комод уонна оттон бу таҥас сап харайыллар. Мас дьааһыктара. Бу бэл диэтин киэргэллэрин бэһэлээх атарха угар шкатулкалар эмиэ баар эбитти. Олох былыргы. Хашига онуттун. Бу маннык сиэркилэҕэ көрүнэллэр эбитти. Эмиэ биир интириэһинэй көстүү. Күндү көрөөччүлэр, бу курдук Бүлүүгэ ханна да тиий хаацкаҕа түһүөххэ сөп, селфлыахха сөп сахалыы тахадип салгыы өссө интэриэһинэй сирдэри Бүлүү устун көрө бардым. Куорат олус тупсаҕай, күн ахсын сайдыы суолун тутан иһэрэ харахха быраҕыллар. Манна дьон сынньанарыгар туһуламмыт араас сквер элбэҕин таптыы көрдүм. Итиэн арт-скульптураны сэҥээрдим. Кини Дорообо диэн. Дорообо диэн суруктаах пааматынньыкка диэххэ дуу, скульптураҕа инньэ түстүм. Барахсан манан haa үчүгэйдик оҥоһуллан баран хайдах эрэ соҕотохсуйбут курдук турар уонна дорооболоһо көрсөр онон дорооболоһобун дорообо Бүлүү куоратыгар араас пааматынньыктар, скульптуралар бөҕөтө бааллар эбит. Биһиги бу уулусса устун, оттон араас уулуссаны көрдүбүт, кэрийдибит, хаамтыбыт сыбыннары. Бу биһиги болҕомтобутун бу курдук дорооболоһо турар скульптура тарта. Ону оттон хайда эрэ барыта уурбут туппут курдук диэххэ дуу, соһуччу кыл түгэҥҥэ маны массыына кэлэн тохтоото. Уонна ол массыынаттан бу скульптура ааптара бэйэтинэн тиийэн кэллэ. Онон билсиэҕин үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Наһаа эмискэ хадара соһуччу баайы түбэһэ көрүстүбүттү. Бэйэм да соһуйдум. Мин бу Хунтаартан тугум ыалдьыттар кэлэ сылдьаллар. Ону ити куорат достопримечательностарын көрдөрөөрү мантан хаҕалдар оботто хаҕалааччыкпын куруук инньэ гынаммын манна кэлэн тохтооппут эһиги как раз кэлэн турар эбиккит. Дьэ, баһаста бэйэҕин билиһиннэр ким диэн буолаҕын? Мин отто Платонов Виктор Николаевич диэн Бүлүү олохтооҕобун. Урут билигин пенсионербын, үйэм хаам тухары пуорка үлэлээбит аэропортка. Виктор Николаевич, дьэ бу дорообобут туһунан бу скульптура туһунан билиһиннэр эрэ тоҕо манна турда? Кини бу дьиҥнээх олоххо олоро сылдьыбыт киһи дуу, эбэтэр айыллан таҕыста дуу? Оттон ол дьиҥнээх олоххо олоро сылдьыбыт киһи туоҕунан, обраһынан диэххэ. Холобура биһиги Бүлүүбүт куоратын ити дьоно-сэргэтин уопсай хастайаатын гостеприимнайдарын, ыалдьыттары кытта куруук дорооболоһо, үөрэ-көтө көрсөллөрүн көрдөрөөрүбүт бу туох памятник буолбатах арт-скульптура. Арт-скульптура. Городская скульптура. Оннугу толкуйдаан ити. Манна куораппыт 385 сыллаах юбилейыгар бэлэхтээбиппит. Ман чугаһыыбыт да? Чугаһаан көрүөххэ, көрдөрүөххэ, көрөөччүлэргэ эмиэ. 315 сыллаах юбилейыгар диэтин дии. 315 сыллаах, 5 сыл буолла уже. Аха. Туох буону үчү баатыкта дорообо диэн хуруйбуккут дии аллараа түгэр. Аха. Ото бу миэстэтэ уларыйан сөптүү эбэтэр манна наар туруохтаах. Тоҕо бу чулан бу миэстэ манна талылынна? Биэс сыллаҕа манна били центральный условой бу баар этэ. Онно ол куруук кини киирэн чайдаан аһаан ааһар хирэбит этэ. Ол иһин буоллааны көҥүлэтэн, мэрияттан көҥүлэтэн уонна бу Илгэ потребобществоттан көҥүллэтэн бараммыт манна турарбыппытын бу хомойуох иһин остолобуойбут суох буолан хаалбыта онон бу билигин манна турар суох миэстэтин уларытар санаабыт суох билигин уже бу облагородис буолла бэйэтэ сквериктаах курдук онно кэлин манна ыскамайка игин туруоран дьон кэлэн олорон көччөн торобулаһан ааһар курдук оҥоһуллуохтаах. Наһаа үчүгэй дии. Ата бу дьэ Бүлүү дьоно эһэргэтэ ыалдьытымсахтарын, эйэҕэстэрин, хас биирдии киһини маннык эйэҕэстик уруйдуой халыы дорооболоһо көрсөллөрүн көрдөрөр арт скульптура диэн битти. Оннуттан уопсайынан ханнык баҕарар нэһилиэккэ, ханнык баҕарар куоракка дьаҕара дьон барыта билэр хайда эрэ били оберег курдук баар буолар. Ону биһиги бу дорообо обраһынан ол бүлүүбүт оберега манна куруук дорооболоһон дьону көрсөн оберегайдыы сылдьар курдук дуу диэн эмиэ санаалаах этибит. Бу төбөтө уонна илиитэ туох да бронза? Төбөтө илиитэ бронза улан илэ куттаран аҕалбыттара. Оттон бу туаҕа буоллаҕына М800 диэн бу оҥордох таас буола кубулуйан хаалар хиэмин баар эбит. Онон оҥоһуллан турар. 2022 сыллаахха Бүлүүгэ ыччат библиотеката тутуллан үлэҕэ киирбит. Маннык библиотека бүтүн республика үрдүнэн соҕотох диэн бэлиэтээтилэр. Улууспутугар биир ыччат түмсэр мустар сирэ диэн инсталляция манна көрдөххө биһиги библиотеката сылдьыбыт ааҕа дьон, ыалдьыт дьон, ааҕааччылар хаартыскалара. Биһиги библиотекаларбытыгар хас биирдии библиотекарга авторскай проектордаах проектордаахтар үлэлии олороллор. Бу ыччат библиотеката холобур биһи коллегаларбыт Ахтин проектаахтар. Бу Ахтин проект ыччаты кинигэҕэ ааҕыыга угуттааһын, кинилэр ааҕалларыгар күүс-көмө буоларга аналлаах проект. Онон номнуо хаһыс да сыл буолла үлэлээбитэ. Онон элбэх ыччат интириэһиргээн бу клубка диэххэ сылдьаллар. Ото бу манна ааҕааччыларбыт, буолбут тэрээһиннэрбит, ыалдьыттарбыт. Барыны манна өйдөбүнньүк гына бэчээттээҥҥит хааска курдук гынаммыт сыбаан иһирэкитти. Манна бэл диэтэр биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев бу хаартыскатын көрүөххэ сөп. Айсен Сергеевич Николаев кэлэ сылдьыбыта биһиэхэ ытык ыалдьыппыт. Кини эппитим курдук библиотека уопсанан культура эйгэтигэр улахан болҕомтотун уурар, мэлдьи куруук күүс-көмө буолар. Онон биһиги Ил Дархаммыт өйөбүлүн ыламмыт республика культура үлэһиттэрэ эппиккэ ылыккын аттаахтык үлэлиибит. Биһиги улууспутар уонна куораппытыгар маннык библиотекаҕа үлэҕэ киириэҕиттэн ыччат киһи, оҕо библиотекаҕа сылдьара элбээтэ. Оттон маннык кинигэ ааҕаллара, уларсаллара ол эмиэ үчүгэй, ол эрэн оннооҕор дьиэ үлэтин аахта кэлэллэр оҕолор. Или доҕотторун кытта алтыһа кэлэллэр, онон bir киһи үөрэр, астынар. Ону холобур бу манна кинигэ быыһыгар эпиккэ олорон кэпсэтэллэрэ, доҕордоһоллоро наһаа үчүгэй. Биһиэхэ коворкинг пространство бар. Манна эмиэ оҕолор кэлэннэр, ыччаттар кэлэннэр сылдьаллар, компьютердыыллар, кинигэ ааҕаллар, сынньаналлар, билии ылаллар. Чахчы, киһи эрэ хараҕа хайгыы көрөр дууһа астынар сирэ эбит. Ыччат таптаан талаһар, бары өттүнэн табыгастаах аныгы кинигэ киинин сөҕө-махтайа көрдүм. Маннык библиотекаҕа киһи үөрэ-үөрэ кэлэр буоллаҕа. Интернет ситимин туһананнар эмиэ ону-маны оҥороллор. Бэрт диэтэр хачыллыктыгын сатыыбытчы. Атын ыччаттар хайааччылар манна били кинигэ ылан баранар буона хачыллы хачыллы аҕааччылар. Ниттара уллаа диэн. Бар туда. DVD буолбатах. Видео. Видео кассета диэн буолар. Уже говорят. да? Видеокассеталар бу манныктарга мин бэйэм мультикин көрөр этим сылдьаммын. Да, да. Бүлүү куоратыгар наһаа астык сэргэх күнү атаарбыппыттан олус үөрдүм, элбэҕи биллим. Манна кэлэммин уонна манна хаамай сөбүлүү сэҥээри көрбүтүм диэн наһаа үчүгэй маннык набережкалар бааллар эбит сөп. Манна ыччат киһи аҕам хаастаах да буоллун кэлэннэр бу курдук ыскамыайкаларга олороллор. Итиэн оттон Бүлүү эбэни олох үрдүттэн көрөлөр буллаҕа дии. Бүлүү эбэ барахсан манна көмүс хатыртаахтан да бэрсиһиннэрэр. Оннуттан үгүс киһи кини кытылынан санаатын сааһылаан, чуумпуран, иһийэн кытылыгар сынньанар диэн этиэххэ сөп. Күндү көрөөччүм, бу кылгас биэриигэ көрбөтөххүн, бэйэҥ тиийэн хайаан даҕаны истиэҥ, көрүөҥ диэн эрэнэбин. Кырылас кумахтаах Бүлүү сирэ эйиигин күүтэр.